السلام عليكم ورحمة الله. جيت في هذه الساعة باش نخبركم بواحد الخبر عاجل جاي من وزيرة الخارجية المينستير des Affaires étrangères marocain بأن à partir du 15 juin أعلنت بأن اكسبسيونيلمون غادي يخليو لي زافيون يدخلوا المغرب على حسب الناس اللي غادي يدخلوا المغرب. دونك بغيت نقول لكم بأن المغرب دابا راه دار دو ليست على حسب البلدان. دار لا ليست ا لا ليست بي. لا ليست ا دارها على حسب البلدان اللي ما كيتنتشر فيه بزاف حاليا كورونا واللي ناقصه فيه كورونا، هادو داروهم في لا ليست ا. لا ليست بي مازال فيه ديك البلدان اللي مازال فيه كورونا كيتنتشر بزاف ومازال فيه لي فاريون مازال سميتو. المهم حاجه اللي بغيت نقول لكم بان داروا لنا لي كونديسيون. كاينين لي كونديسيون اللي بغا يمشي باغ افيون، اللي بغا يمشي في الطياره ابارتيغ دو 15 جوان. يعني كاين لي كونديسيون، سواء عندك سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون ولا عندك لو تيست بي سي ار. راه كيطلبوا منك سواء لو تيست السيرتيفيكا ديال الفاكسان بان راه درتي تلقيح، ولا لو تيست دو بي سي ار نيجاتيف ما يفوتش 48 اور. دونك فوالا، الا عندك لو تيست بي سي ار ما يفوتش 48 اور ولا لو سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون. هادشي اللي داروا. والناس اللي عايشين في لا ليست بي هما كيطلبوا منهم ان تيست نيجاتيف بي سي ار دو موان دو 48 اور، وخصهم واحد لو موتيف امبيريو، يعني خصهم واحد ضروره. هادو الناس اللي ساكنين في البلدان اللي داروهم في لا ليست بي، هادو خصهم شي ضروره باش يمشيو يعني الوطن المغرب. خصهم واحد الموتيف امبيريو، يعني واحد الضروره اللي هي باش يدخلوا للمغرب، يعني خصهم واحد لوتوريزاسيون اكسبسيونيل. وهاد الناس هادو غادي يطلبوا منهم حتى هما واحد التيست بي سي ار ديال قل من 48 ساعه زائد حيت يوصلوا للمغرب واحد ليزولمون، يعني غيخليوهم ايزولي 10 ايام. هادو الناس اللي جايين من البلدان اللي داروها في لا ليست بي. دواو على حساب لوبيراسيون مرحبا، على حساب لي باطو، حتى هو دواو عليها. اللي بغى يمشي للباطو حتى هما غيطلقوا لي باطويات، يعني غادي يطلقوهم وغادي يطلبوا من الناس ان تيست بي سي ار حتى هو ضروري دو موان دو 48 اور، ولا لي سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون او بلوس ان تيست بي سي ار دو موان دو 48 اور. وغايدير لهم لي تيست اخرين داخل الباطو، يعني غيديروا لك لو تيست باش يطمئنوا بان راه ما عندكش لا فيروس لا. فوالا دونك فوالا لي دابا غنقول لكم لا ليست يعني ديال ا ولا ليست بي. حنا بعدا في اوروبا يعني حنا في لا ليست ا. هاد الناس اللي في فرنسا، بلجيكا، المانيا، اسبانيا، ايطالي، هاد الناس بعدا في اوروبا اون جينيرال راه في لا ليست ا. دونك انت الا في اوروبا وغادي تمشي للمغرب ابارتيغ دو 15 جوان، ماردي 15 جوان، غادي خصك ان تيست بي سي ار ما يفوتش 48 ساعه 48 اور، ولا عندك لا سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون. الا مشيتي في الطياره والا مشيتي في الباطو غادي خصك كذلك ان تيست بي سي ار دو موان دو 48 اور، وغادي تعاود لو تيست اخر في الباطو. الناس اللي جايين بلو سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون اعلنت وزيره الخارجيه بان غادي يكون عندهم نفس الحقوق ديال المواطنين اللي هما في المغرب، يعني نفس الحقوق ديال المواطنين اللي حتى هما فاكسينين في المغرب. دونك فوالا لا ليست دي بي ا كما قلت لكم راه كتشمل اوروبا كامله، ولا ليست دي بي بي عندكم فيها غنقول لكم هذيك لا ليست. دونك كما قلت لكم لي بي لا ليست ا حنا راه محسوبين فيها فرنسا، الايطالي، الاسبان، الالمان، لا بلجيك، وزيد هادو اللي في اوروبا. و لي بي لا ليست بي فيها الجزائر، الجيري، الانغولا، الارجنتين، البحرين، البنغلاديش، البنان، بوليفي، لو شيلي، لا كولومبي، لو كونغو، عندكم لو مكسيك، نيجيريا، عمان، عندكم فيتنام، اليمن، زامبي، زيمبابوي، فنزويلا، ماليزي، مالاوي، مدغشقر، الكويت، ايران، العراق، جامايك، وزيد هاد الدول. المهم غادي نعاود غير نو ريكابيتولاتيف ديال هادشي اللي قلت بالعربيه اون فرونسي. دونك لي بيرسون
qui voudront rentrer au Maroc, le ministère des Affaires étrangères marocain vient d'annoncer qu'à partir de mardi 15 juin 2001, exceptionnellement, il y aura une autorisation aux compagnies aériennes pour rentrer au Maroc pour pouvoir acheminer les résidents marocains, les Marocains résidents à l'étranger, pardon, ainsi que d'autres ressortissants. Donc, la possibilité de rentrer au Maroc par voie aérienne à partir du 15 juin 2001. Donc, c'est pour faciliter le retour des Marocains résidents à l'étranger au Maroc. Donc l'ouverture se fera progressivement, voilà. Et le Maroc en fait a annoncé qu'il y aurait deux pays, en fait, deux listes de pays. Il y aura la liste A et la liste B. La liste A en fait elle concernera les pays où le virus ne se propage pas beaucoup, où les variants ne sont pas, voilà, où il n'y a pas beaucoup de variants et où le virus, on va dire, il y a une baisse de virus. Et la liste B, ben, ça sera le contraire en fait. C'est les pays où le virus est encore se propage beaucoup, où il y a pas mal de variants. Donc voilà, il y aura les conditions pour les personnes qui veulent rentrer au Maroc, les personnes qui veulent rentrer au Maroc, qui font partie de la liste A, les conditions, ça sera soit un certificat de vaccination et ou un test PCR de moins de 48 heures. Voilà, moins de 48 heures, donc qui devront présenter avant l'embarquement. Et ceux de la liste B, eux, ils auront obligatoirement une autorisation. Il leur faudra une autorisation parce que ce sera vraiment par rapport à quelque chose d'urgent, impérieux. Donc, il leur faudra une autorisation pour partir, ainsi qu'un test de moins de 48 heures. Et plus, il leur faudra rester en isolement à l'arrivée chez eux, arrivés au Maroc. Donc ça, ce qui concerne la liste B. Nous, en Europe, nous faisons partie de la liste A. Donc, par rapport à l'opération Marhaba, ils ont aussi dit que l'opération Marhaba allait être maintenue et que les départs se feront en bateau dans des destinations connues, ainsi qu'il faudra, pour ceux qui voudront partir, un test PCR pareil de moins de 48 heures ou bien sûr ou ceux qui sont vaccinés, et il sera aussi fait un test à l'intérieur du bateau. Donc à l'intérieur du bateau, on leur fera un test en plus pour être rassuré et s'assurer que la personne va rentrer auprès de sa famille, auprès de ses proches sans les contaminer. Donc voilà, comme je vous ai dit par rapport à la liste A, nous sommes ici en Europe, en France, la Belgique, l'Allemagne, ainsi que l'Espagne, etc., les pays d'Europe, nous faisons partie de la liste A. Concernant la partie de la liste B, j'avais dit certains pays comme l'Algérie, comme l'Angola, comme le Bangladesh, comme le Bénin, comme la Corée du Nord, ainsi que l'Afrique du Sud, Venezuela, Thaïlande, Togo, Yémen, etc., etc. Le ministère des Affaires étrangères marocain, ainsi que le ministère des Marocains résidents étrangers, ainsi que le ministère des Sports, de la Jeunesse et des Sports, ont annoncé que ces listes vont évoluer avec le temps. Donc, pour savoir l'évolution de ces listes, etc., vous pourrez vous connecter sur leur site électronique. Et là, vous verrez l'évolution qui sera faite par rapport à tout ce que je viens de dire. Voici, je vous remercie beaucoup. C'est une annonce qu'on attendait, donc qu'on vient de voir. Donc voilà, j'espère que cette information vous sera utile. Et voilà, on en dira beaucoup plus tard, parce que là, c'est juste, elle vient de tomber à chaud. Donc voilà, je vous remercie beaucoup. Barakallahu fikum, shukran, wassalamu alaikum.